Ningduk abirta ningkan isi arta Klerso Karlitang Chesong Terang kopi koson pen lone Langtuk along lang kejang pen ajok apran damjui. Pini niphai 14 arni Matijong achiklo 21 nong Borjan constituency angkang lapen Dillai police station keparlo Upor Hatoka arong amekar Puron Terang lapen Mirklar Rongpipi atum asopo Karlitang Chesong Terang kedamtang niphai 12 arni anerlo porphai 1 apor malom kopi koson asopo chetheklongledet ajok chiribom ta longledet si manghu pronglo. Lasonsi hem adung alangtuk along sitame ri rokrok si longponlo. Tongsekot pen Dimapur hospital an cheponlo. Bonta tovar kememepik ajok hospital an kele doctor atum pachinidun ke avelo pusi than pachinidunlo. Lasi Karlitang Chesong Terang api apo lapen adon arap atum ningduk alam pherangke aphan nangpachini abirta pangdak tha pu nangchoningriponlo. Athe rong arlo an ke kemesen kejun alang kave lapen tovar kemesen kave ajoksi lapuson kesung kepho nanglo. Lasi prapjin pen kethe keding atum nanglangpon tha pusi nangchoningridun. Ningduk meme anpin Karlitang Chesong Terang alang non het pirthe kevang pen ako puthot chomreng me kedam chunang ke ningduk meme anpinlo. News Desk Report, Time News, Diphu. Neli su sitame ring ko lahai kave ajoine pensi chutung pawar pawarlo, ma lahai so pukhuri alongsi janglutlo, lapen oso amen abangke Chesong Terang. Lapen neli lahai keduk kesung ajoine pen masi neli ke non puta jo pon avelo. Si nanglitum sitame alose sorkar atum ta nangkerapji aphan abangke non ke ring isi abangke nang-elo asonte ring do asonte laso su chithi detji ke. Ring tovar. Ring tovar he, lahai ke kasiksak ajoine pen masi pu chutung pawar pawar ma. Oso abang pune pune vever rok ma janglutlo, lapen amen abang lahai Chesong Terang lo. Te laso Chesong Terang lo. Laso oso ningkan ko-an bak dopo? Ningkan hini. Ningkan hini. Ningkan hini ave chot. Oh, oso abang ningkan hini arta lo. Tarim ni. Te la koson mesi kachopho longpoplo laso oso non? Laso oso abangke lapulo juibom juibom dambom ma. Apai sok erot. Apai abang sok rot bomlo masi ala oso abangke pu vever rok arta ma janglutlo. Tangte labangso oso aphan nangtum la jangdet pen ulai dun phil pen nangtum pini ason medical along ason kepon ason klemlo ma? Diphu po, Dimapur si pon. Dimapur si pon. Dimapur ponlo, asilip ta nangpenelo, certificate pulo ne, kopilo ne, anta chichininedetlo, netum ta manghu mangramlo, papon tong thikthedetlo lasi jo la. Halo jo hadak pen nangkelodun abangke Dimapur kithidam asilip nangkelodunlo. Lasi oso kopune kopune apai apo aphi aphu abha langno ajoinelo. Hala tovar kepon kedam ta siksak chetlo. Lasi non abangke jo lang ta kave ajoinelo, hem ri hidi sok erot pu ma. Apai atum along juidunbom, juidunbomlo, apai atum along kejuidun amat. Apai ta sok erot chelangdetlo, amat kosonne laso oso kopi abha, kopi kopai kelangnolo ne. Amat ring along abangke, pukhuri along abangke jang amlutlo. Amat ke laso ka-ulai dam po ke ta theklongle reklo he, chiri damlo, langlo ribom ribomlo chetheklongle abangke damjuilo. Amat ke kosonne aphi abang pukhuri along langthu ma pukhuri along dokoklo, amat ke oso ke aphi ka-ulai pen ta langdunlo, lang ta putingdunlo, pu pinilo, abang mithe ta pu berdunlo, amat kosonne rengredetlo ma arut tame pu mondir cheponlo, mondir pen ta hadak civil along anta, Dimapur civil along anta cheponlo he. Laso dak tame un-edetlo, kosonne bhaigo kelangno ajoine ma jo la non neli su atum ke abangke nangtekang buplo, lasi aphi aphu atum aphan an tame jo neli ta alam ningje thekthe setame asing ton ikoklo jo. Tame alam lo. Na, non ta to ma. Neli sulo, ne sopi aso lo. Dak abangke ne isi matha te nepo nepai Terangpi neli ta. Lasi nepo nepai tame ne ta ne osa le he. Pu ne sopi pondetlo, pu ne osa lo he lasi. Kopulang latum ta bhaigo langnolo, chichininedetlo. Lasi la alam abangke an an thekthe tame kopu pune koson son ne tovar kehelo ajoine, tovar keheno ajoine ma jo. Thek-unlok ma chijinso joklo. Lasi ke ningkan oso ta ningkan hini plengple lang. Lasi dak ning ta kedo ta ningkan isi ta avelang ho. Ningkan isi ta avelang ho, dak nelitum along loksi kedo, Tokbi hem loksi kedolo, hadak kedo pen hem chedampo, ehem arbung arphe chedampo, ma dak chevang non nangtereklo, pining hidi kachoklem ajoine ma jo, kopu pune koson son ne chichininedetlo. Laso hidi keklem ajoine ma aso abang apran dambinlo. Lasi ko chinine an abang ke than ik thekthedetlo. Tangte ako de. Tangte labangso ring kave tovar khengno ajoine pensi la nangli su abang ke apran dam ikjuilo di. Kalang. Tangte nangli labangso aputhak sorkar aphan nangli pi puji mane nanglitum lahai lang nangpipe pusi pu ma tovar nangmesen ave pu. Tovar. Hai pusi pu ma. An abang ke neli ta lang abang ke ta nong e pu. Asa o sitame la tovar na abang jongsi pakalo pulote la bai ning them cholo athem te nonsi iphrang ke keding lang jo ne su tame aphan ta matha dun nangkok nanglang non ne osomar atum aphan an tame, anke tovar jongsi mesen te kepon kedam tame asap o avor sai mesenpo mati. Anke la lang ta, lang ta mo pajo pajo te nangpipo, nangpi nangpo he labang ke tame men pule nangpitong le te tame men ke la tovar abang bonai pi nangpo. La-anlo pulote neli the, nening the muchotlo. Keso ke-un-e tame men ke lasi chepon paphrangji. Tovar si paphrang nangji. Puat tovar, puat tovar tame nahok pen le ponji tame tovar abang mesen nangpo lalo. Ning ke alam abang ke an an ningje thekthedetlo ta la tovar abang e pame pitha pulo sorkar atum sitame atovar heno ongchot jo. Lasi la-an avelo. Sorkar aphan kachini.